Республика дасьтысьӧ Коми войтырлӧн 13-ӧд съезд кежлӧ. Та подулын Коми войтыр ӧтмунӧмӧ пырӧдчысьяс босьтчисны сёрнитны, мый вӧчӧма нин кольӧм съездсянь. Общественникъяс дӧзьӧритісны 140 гӧгӧр юалӧм. Юлия Момотова стӧчмӧдас. Юргӧ кыв — олӧ войтыр. Тадз чайтӧны Коми войтырлӧн ӧтмунӧм водзмӧстчысьяс. 12-ӧд съездсянь колис нин куим во. Колӧ дасьтысьны выль кежлӧ нин. Вӧчны кывкӧртӧдъяс, видзӧдлыны, кӧні озджык артмы да кытчӧ колӧ веськӧдны ӧтувъя вын. Ставнытӧ тіянӧс став сьӧлӧмсянь чолӧмавны и Коми Республикаса Юралысь Владимир Викторович нимсянь, правительство, дерт, ас нимсянь, зэв нин ставнытӧ тіянӧс аддзыны. Республика правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Галина Габушева пасйис, мый 2020-ӧд, 21-ӧд, 22-ӧд вояс вылӧ вӧлі мӧвпыштӧма 29 мероприятие. Унджыксӧ лоис збыльмӧдӧма. Сідз, вӧр-ва министерство котыртіс общественнӧй инспекторъяслысь удж. Ӧні 100-ысь унджык морт артавсьӧ. 14 муниципалитетын вӧчӧма ыджыд удж шыбласъяс торйӧн чукӧртӧм кузя. Ньӧбӧма контейнеръяс да урнаяс. Лӧсьӧдӧма 400-ысь унджык площадка. 19 ФАП-ысь, мый вӧлі кыпӧдлӧма воддза воясӧ, 11-ас эм медицина уджалысьлы оланін. Лэптӧма Абъячойын выль велӧдчанін, водзӧ стрӧитӧны и кык объект: Изьва сиктын школа да Изьва вомын школа-сад. Но медшӧр майшӧдлӧмыс, дерт жӧ, чужан кыв да культура видзӧм йылысь. Ӧд тӧдчӧ, мый чинӧ коми велӧдысьяслӧн лыд и оз тырмыны чужан кыв велӧдан небӧгъяс. Воысь во школасӧ помалӧны 100 гӧгӧр челядь, кодъяс велӧдісны коми кывсӧ кыдз чужан кыв. Но и гӧгӧрвоана, мый найӧ оз бӧрйыны быдӧн специальность, кӧні университетын либӧ колледжын, кӧні колӧ велӧдчыны вот коми кыв велӧдан методика серти. И артмӧ, вот мый миян эм мӧд проблема, мый ми ог вермӧй дасьтыны колана лыда кадръяс, кодъяс эськӧ мунісны школаӧ да детсадйӧ, уджавны вот коми кыв велӧдан уджӧ пырӧдчыны. Сӧмын ӧткымын юалӧм серти уджыс водзӧ на мунӧ. Коми войтыр уна вын да кад юкӧ, мед видзны да сӧвмӧдны коми кыв да культура республика пасьталаын. Быд министерствокӧд анализируйтӧ, мый сійӧ вӧчӧма, мый абу, вот, мый ещӧ колӧ вӧчныс, и сэтшӧм кывкутӧд пуктім, кыдзи сійӧ вот уджаліс ӧтувъя миян уджыс. Ӧти ногӧн кӧ, унатор вӧчӧма, сійӧ ми ставсӧ уже висьталім нин йӧзыслы. Мӧд кӧ, унатор колӧ ещӧ на вӧчны. Вот. Эмӧсь сэтшӧм тшупӧдъяс, кодлы аслым даже Коми войтырыслы гижим, мый миян тоже колӧ, кор ми лӧсьӧдчам съезд вылӧ, медым видзӧдлім, медым стӧча, правильнӧ гижим сійӧ, мый ми кӧсъям. Тайӧ чукӧртчӧмсянь пансис Коми войтырлӧн 13-ӧд съезд кежлӧ дасьтысьӧм. Паныдасьлӧмъяс мунасны кар-районъясын, кӧні юргасны медся тӧдчана юалӧмъяс, мый и лоӧ кыпӧдӧма съезд вылын. Юлия Момотова, Эдуард Фомичёв, телеканал «Юрган».